Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini kita akan membagikan informasi seputar laptop. Hari ini kita akan memberikan ekstra puding pada beberapa pembukaan laptop agar mereka bertelur dengan baik dan mereka juga biar sehat ya. Oke, jangan lupa di like, komen, subscribe. Terima kasih yang sudah subscribe, yang belum silahkan, dan punya tips seputar dengan robot silahkan di komen saja. Ini ada beberapa sayur, yaitu diantaranya wortel, toge, jagung, dan ini apa sih, causin ya, causin sendok. Kalau di sini ini kita akan ambil beberapa bagian saja sedikit, untuk nantinya kita akan campur. Ini kita berikan seminggu sekali ya, cukup, nggak harus tiap hari juga. Untuk toge itu membuat subur fungsinya, biar kan tidak monoton ya makanannya, terus selalu biji-bijian kita. Nah, sekarang ini wortel kita akan potong-potong. Oke, lanjut. Sorry ya, background di belakang ada suara ayam yang lagi bertelur, ayam lagi ya, yang sudah bertelur. Ini suara berisik. Ini kita rajang, kita potong-potong saja seperti ini. Terserah dari rekan-rekan semua maunya bagaimana, mau satuan boleh, kalau kita di sini ya seperti ini dirajang tipis-tipis atau kecil-kecil ya. Nanti mereka sedikit ini ya, serta. Kalau makanan sehari-hari itu biasanya kita berikan penerisit ya, penerisitnya diperbanyak untuk miliknya sedikit saja, dan ekstra puding yang lainnya itu adalah konsentrat. Harganya kita pisahin dulu beberapa untuk burung kenari ya, ada beberapa kenari.
sorry ya banyak gangguan, banyak backsound yang mengganggu. Jagung jangan semua ya, satu aja, yang satunya buat baby. Ini aja, potong-potong aja. Nah ini kalau udah selesai semua, diaduk aja, diaduk-aduk. Ini tempatnya nanti dikasih biar agak yang lebih besar tempatnya. Nah kalau udah gini dicuci. Oke ya, kita lanjut ke tempat pencucian. Kita langsung cuci aja. Nah ini ya yang sudah dicuci dan sudah siap kita berikan ke indukan burung-burung lovebird ya. Oke, mari kita lanjut saja.